¿Cómo estás, gente? Te tengo aquí con un nuevo video para poner mi gato. No nos hemos dormido y este es mi gatito más favorito, miren. Es lindo, se presenta. ¡Ey, hola! Tengo 7 años y ese niño también. ¿Cómo te llamas? ¡Ah! Ay, mamá, ¿qué hiciste? ¡Cacaroto! ¡Cacaroto malo, cacaroto malo! Ah. Ay, perdonen, pero esperen aquí. Mi gato se hizo caca.
Ay, chicos, perdonen por la tardanza, lo único que era mi gato. Lo estaba bajando. Esto fue pinche. No importa. Ese gato vino con arena. No puede ser. Se hizo caca en el mueble. ¿Y ahora? Se hizo caca y lo limpié. Eso es mío. Yo tengo que limpiar lo que hace. Ya está pipí. Con eso mi abuela no le gusta la caca. Pero ese gato es tremendo, o sea, se fue. Hizo caca sin que yo me diera cuenta. Y cualquier... Mañana vamos a hacer un video con él porque hay que descansar, hay que dejarlo descansar, tiene diarrea. ¡Ay, miro de nuevo! Ah. Miren, está gruñendo. Solet, no se llama Solet, me gusta decirle Solet, pero más super metro más. Miren qué lindo gatito que anda por ahí, asustado. ¡Ay! Mira. Bueno, espero que les haya gustado el vídeo. Suscríbanse a mi canal y comenten, denle like y adiós.